Nyan keuh nyoe nyang geukheun kon tambo jameun. Nyoe beutôi-beutôi tambo jameun nyoe. Nyoe mulai thon 1976. Nyan ban thon 76 nyoe nyang geukheun nyoe rumoh Aceh. Rumoh Aceh Meulasah Manyang, Desa Tingkeum Manyang, Keucamatan Kuta Blang, Kabupaten Bireuen. Ha, meunyoe na ureuëng-ureuëng tuha awai geupatéh dan na geudeungoe-deungoe Kuta Blang. Kon Kota Blang, Kuta Blang. Kuta Blang nyoe teumpat peurtahanan geuprang pertama kali geupeudong peugoe prang inoe di daerah Peusangan. Ha, phon that geutheun dari Kuta Blang, óh lheueh nyan barô geutheun wilayah Krueng Panjoe. Ha, lam meubalek ie tapui di Kuta Blang, meubalek ie tapui di Krueng Panjoe, lam geukheun. Nyan keuh nyoe Meulasah Manyang. Nyang na tinggai peuninggalan teuk nyan keuh balée dua boh teuk nyoe pat.